Mayıs bayramları vaqtında Ukraina politsiyası daa da diqqatlı olacaq. Şu sırada uquq bekçileri cemaat yerlerinde nizamnı nezaret ete, soqaqlarğa qoşma cayav patrulleri çıqqan, dep bildireler Milliy politsiyanıñ matbuat hızmetinde. Odesa politsiya hadimleri er kesten ziyade açıq köz olacaq. Anda politsiyanıñ er bir bölügi nizamnı qoruycaq. Teriklerniñ ögüni almaq ve şeerde vaziyetni bozmağa istegenlerge böyle fırsatnı bermemek içün. Politsiyada bildirilgeni kibi, Ukrainanıñ uquq qoruyıcı organları er angi çağıruvğa azır. Havfsızlıqnı temin etmek içün vasta ve küç yeterlidir, dep bildire Ukraina İç işler naziriniñ keñeşçisi Zorân Şkirâk. Evelleri İç işler nazirliginde Odesada 2014 senesi mayıs ekisiniñ yıllığına keçirilmesi planlaştırılğan kütleviy tedbirlerde tarikçiler ve çatışmalarnıñ olmasına yol berilmeycegini qayd etken ediler.